Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-Ezasi TV ngesiXhosa. Usithokozile Mamchunu, unkosikazi kaQondanisa lo bekhona kumnakwethu. Bebiziwe ke nguSisinelisiwe wakwaShomanga kwi-podcast yakhe apho kasichazele khona into yoba ijeni yakhe ihamba kanjani. Uthe ke kwangoku uQondanisa akasengomyeni wakhe, akusekho nto ibadibanisayo noQondanisa, kodwa ke banabantwana bayi-2 sebe-single now, badivosa bobayi-2. Abantwana babo ke bahlala esikolweni, boarding school. Uthi ke uzalwa ebukhosini bakwaMchunu. Uthi ukhuleke kowabo bengalambi, kowabo kukhona iiteksi. Kanti obrother bakhe ke omnye ubrother wakhe uyinkosi since utata wakhe wasweleka. So uthi andidingi into mna. Uyazisebenzela. Uthi ngelaa xesha bekade eyi-safety officer kwi-construction company and wafunda eYunisa wenza i-teaching, kungoku uyatitsha. Uthi ke uQondanisa zange achole naphantsi kwizinto zakhe yena ngoba zonke izindlu owayenazo wayezibhale ngobrother wakhe, and now uthi ndiyakha kwangoku omnye umzi and akho kwanto izawuzisa uQondanisa emzini wam. Abantwana bam basesikolweni uthi ndiyazibhatalela. uQondanisa akayi nakulo kweso sikolo ukuyobabona abo bantwana, uthi yonke into ndiyazenzela. Uthi ke uzalwa esithenjini, yena zange ayi-understande indlela uQondanisa enza ngayo ngesithembu uba amzisele ii-cameras notata uMseliko. Ethi kodwa ngexesha kufika utata uMseliko yena zange othuke kakhulu because uyamazi uba uqhele ukuya kowabo kubrother wakhe uMseliko. So uthi wothuka ke ngoxa sefika sekuthiwa uziselwa uKamazibuko, owafika wamdelela. Uthi ke uQondanisa ke ungumntu ongena-basic salary, udiphende kuMasikhandi. uQondanisa uthi yena wayemazi emithise uMazwide lo wafika wazomfaka ezinkosikazi wesithathu. Uthi ndim owade wathi makathathe umntwana amnike umamakhe because kwasekunzima, uMazwide ekhalaza. Ndathi mna thatha umntwana unike umama. Uthi zange naloo mntana mhlawule. So uthi ngeli xesha kufika uMseleko ndandicinga uba uzoxelela uMazwide kanti uzoxelela uSamantha. So uthi neleke yenye yezinto ezandothusayo ke leyo, and ke uQondanisa ngokwazi kwam akaphangeli, akanamali, ufumana loo mali. So azange ndi-understand iphathi yesithembu ehlulwa ngumntana. So ukuvana kwakhe ke noSamantha uthi uqale sele uQondanisa eveza ii-true colours zakhe, engasamrenteli, engamphi imali njengoba wayemthembisile. Eyomntana kaSamantha ke kangafuni ukuyithetha xa ebuzwa ngayo, uthe leyo ayo yakhe kaQondanisa noSamantha. Uthe ke uQondanisa waphinda wagila uSamantha ke igoda semithisa umzala wakhe, ethi ingxaki isizathu soba mithise lo mzala uSamantha akamhoyi. Ethi ke ngoku eyona nto yayimothusa kukuba ebeselibele nawo uba uSamantha ngumntu wabantu abadala. Ngoku le nto sizobhiza angene emzaleni. Uthi kumzala nguye wayemnaka xa eye kulo Samantha. Uthi ke bona noSamantha sebefana nee-sisters ngoku bayancedana. Uthi uQondanisa wayethi umzisele umnakwabo kanti uzompha usisi. Ethi kwakowabo sebeyamthanda ke uSamantha kanti kuqala bebengamfuni ngoba kaloku wayefike wadelela ngokuwa wayezo-introdyuswa. Ubuzwe nge-DNA ke le wayethe uzawuyenza ke uQondanisa yabantwana babo ephushwa nguSamantha. Uthi zange ade ayenze ke ngoba kaloku wayesazi uba uyenzile then yaphuma ii-results zisithi abantwana ngabakhe uzawuhlawuliswa emachunwini, and ethi phaa uzosiwa enkantolo because ubhuti wakhe uyinkosi. Okwesibini, ukuhlawuliswa kwakhe wayengahlawuliswa noba ziinkomo eziyi-10. Uthi ka uvela uthi emntwini ufuna ukwenza i-DNA ube usazi uba abantwana ngabakho, funeka uzazi uba uqine ngantoni epokothweni. So uthi useQondanisa ke akanayo naloo mali yokuhlawulwa, so wayezoyithatha phi ngozongcolisa igama lakhe. Uthi kwangokuya wayezise ii-cameras wahlawuliswa kulo Samantha ngoba kuthiwa utheni uzawuveza uSamantha kwiinto ze-TV ube usazi into bisithembu vele sikuso thina, yinto yayingahlalelwa phantsi le ithethwe, and wayesevana nee-brothers zakhe kakhulu. So uthi ke akasokoli yena, uyazisebenzela, and ke ngosenaye nomntu omtsha. Uthi ke lo mntu ngumntu ondisapotayo mna kuyo yonke into endiyenzayo, uyandiphusha uba mandenze zonke izinto zenzeke. Uthi yayisisesheli sakhe sakudala esi, siyazi ngoQondanisa. Uthi sinabo noomakoti ke baso and nabo bayamazi, and ke ngoku uthi ubhutisa ufuna ukumtshata ke usisi.
Kodwa ke uthwe xa ibuzwa ngabantwana uba usezoba nabo nabanye wathi hayi andibafuni abantwana ngoba barayithi abaninabo, ngoba if sendiba nomnye umntana womnye wenye indoda bazobe bezikhomperisha, so balungile aba bakhoyo iyawundixolela. So ucebise ke abantu besifazane ke ngelithi ke ucebisa futhi abantu abatshatileyo, ethi not umuntu ongatshatanga, ethi umuntu makazithande yena kuqala, angathandi indoda ukodlula yena, ngoba indoda izokuxhaphaza. Uthi ube nesibindi, ungacingi uba abantu bazothini ngee-decisions zakho. Uzimele, ungajongi isapoti kwindoda. Uthi abantu soze bakonwabise, vula ingqondo uzonwabise ngento encinci onayo. Ude wenza umzekelo ethi if unayo i-20 rand khawuphume uyothenga noba yidrink, uhlale usele, ujonge into yoba uyawubuya unglo mntu ubukade unguye nakulapha endlini. Uthi ungavumeli into ubuyohlala ezilalini ube ngumakoti ozawulinda uthengelwa itiki, indoda yakho ibe indoda yakho isileya nezilay queens kwezi ndawo ihlala kuzo. So uthe ke kwabamfunayo ke uyakwazi ukubanikeza amacebiso ke xa bemfowunela, but ke inamba akayishiyanga, inoba ke ikhona indlela efumaneka ngayo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.